Республикӑра халӑха турттаракан транспорта тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсемпе хальхинче Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин халӑх тӗрӗслевӗ пӗрлешӗвӗн пайташӗсем ҫула тухрӗҫ. Вӗсем Шупашкарта таксистсем халӑха саккунпа килӗшӳллӗн е йӗркене пӑсса турттарнине тишкерчӗҫ. Паян такси чӗнме чӑрмавлӑ мар. Шупашкарта халӑх ыйтӑвне тивӗҫтерессипе саккунпа килӗшӳллӗн темиҫе ушкӑн ӗҫлет. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсене вӑрттӑн турттаракансем те тупӑнаҫҫӗ. Вӗсене тупса палӑртассипе халӑх тӗрӗслевӗ пӗрлешӗвӗн пайташӗсем тата пуҫаруллӑ ҫамрӑксем ҫула тухрӗҫ. Ӳкерӗпӗр, конечно, пӗрремӗш раз, но тем не менее, вот партии проект пирӗн тумалла, все-таки нелегаллӑ перевозчиксене контролировать тумалла. Ҫакнашкал рейдсене пирӗн час-часах ирттермелле. Мир проспектӗнче чарнӑ такси саккунпа килӗшӳллӗн халӑха турттарнине каларӗ. Ҫакна ӗнентерекен кирлӗ хутсем кӑларса кӑтартрӗ вӑл. Сӑмах май, такси йыхравлакан пур ҫын та халӑха турттарма ирӗк паракан документа водительтен ыйтма пултарать. Ӑна пилӗкҫуллӑха параҫҫӗ. Иван Яковлев проспектӗнче чарнӑ машина хуҫи вара, шел пулин те, ҫак хутсене кӑтартаймарӗ. Унпа ларса килнӗ хӗрарӑмсем таксие телефонпа шӑнкӑравласа чӗннине калаҫҫӗ. По телефону. Да, по телефону вызвали. Данное транспортное средство к вам подъехало. Да, подъехало транспортное средство. Оплату производили? Да, мы все проплатили уже. Укҫа илнӗ, анчах водителӗн халӑха турттарма ирӗк ҫук. Йӗркене пӑсакана административлӑ явап тыттарӗҫ. Штраф виҫи тӗрлӗрен. Водителӗн 3, усламҫӑн 5, пӗрлешӗвӗн 10 000 тенкӗлӗх тӑкакланма тивет. Шупашкар районӗнчи Хыркасси салинче чарнӑ транспорт хуҫи те ирӗк паракан хута кӑтартаймарӗ. Килӗнче мантарса хӑварнӑ иккен вӑл ӑна. Ҫул ҫинчи йӗркешӗн тӑрӑшакансем вӑл суйнине е чӑннине каланине компьютер урлӑ тӗрӗслерӗҫ. Ҫакӑ вара вӑхӑта илет. Пакунлисем документсене яланах пӗрле илсе ҫӳремеллине каларӗҫ. Мӗншӗн тесен кунашкал тӗрӗслевсем ҫывӑх вӑхӑтра нумайланмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев.